RMS News TV. Bia ntoto. Nkaka kutukanikina. Yeto muna Bundu dia Kongo. Kani fifi nkaka, kani zola ko. Yateka, bosi nkumbu ateka kwa beno yitwa yubwila. Kansi mono ke kuvana mvutu ko. Mu kwizila. Mono mbazi ke sabila mbe nsi kiale kwa nkaka. Nkaka Mwanda Nsemi. Yani kuvana mvutu. Yani kabenze luvunu. Okiti kwa bakila e malu. Nkaka si kafila, e mpeve ikunata. Wunu nkumi. Nkaka Bakongo mpasi bita mo. Nkaka. Nge ye bavane lendo. Ukabule ko. Nge ukwiza tanzi. Tanzi ke yiza yaku. Mawonso vangidi. Nki diaka tutwa vingila? Nti lwatutela vo, nti tufwete bwisila mu tiya. Mono vo groupe kina yama, kita tiame nkuni tukiokele. E nti, yani, mu vunda kele. Yani yu, mu kwenda tiame kele nkuni. Yani twavunda. Yeto kuna vo tuyoyele. Ale, bu kaka yani kizi vinga. Yeto tuzi vinga va. Yani wele ku nkuni. Kaka. Kaka. Meso maku malambu kwa mene. Umona mawonso. Makutu maku mawonso. Kutwa tala ku nkangu aku wafukila. Nkangu aku wafukila. Tata Kimbangu yani vo: Mundele si kena ngienda ya mbote fioti. Ka mu ngizila, kiadi ye nzole. Mu ngiti ngila keta kwendela, biabio bina moyo, bifwete nwana. Ka ngiti ngila kele nsele mbio de wana mpasi. Nkaka, nsilulu zaku zezo. Nkaka, nsilulu zaku. Bana, bamana, bamana, nkaka. Nge tata bafwile nkembo. Besi bazulu, ntangu wayifwene, nge kiadi kiasaka. Aba ka bakutu fwila kiadi ko. E nge nki kutu kubafwila kaka kiadi. E bu voti wa twasemese. Nki tufwete voter? Nki kutukondo? Vo makesa makulu nkanga ma besi mazulu. Nki kikondo nkaka? Nki tingila ya kwa? Yo ya tata Kimbangu. Kiki kondo. Vana lutumu. Vana lutumu kwa besi mazulu. Ngiti ngina bena, mu malembe ka bakwenda. Tata Kimbangu yani mu malembe ka balendi kwenda. Ngiti ngila yina, yifwete kubavana nkuta. Kalendi lenda nkutu kuzangula kima ko, kavutula muntu. Nge mwana Kongo, bayingi si benda ntelo, Bakongo mpe, bididi kwenda ntelo. Kadi bafukisi mioyo mia mpangi zau. Batekele mu diambu dia mbongo. Nkaka. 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 Kibuta vita. Kwenda sadisila voti. Mu ntangu tutwa kwenda ku voti, mu kukatula bena bantu. Assemblée provinciale ya kituka. Buna besi bafila beto. Bavene yimbwa. Bobo kutwa savuvu bato baka mpidi ya nge. Mpana wene yimbwa. Mulaku muka ena kwe. Bawu beni bifanza. Beni fina sa mono mbaki mbongo ndidi. Kanda diodio ka dia yeto. Konso province. Bonso samunake. Bantu, bantu muna nsi yawu. Bantu, bantu muna province yawu. Beto na tukwenda kuna ntanda. Ka tuna kani fulu. Ubafwete kuna baka bantu ba tula mu camion. Ubakwiza beto, bakatula mu kisalu. Allez, babakidi baba. Kaka. Lendo kila yako. Kukondolo lendo, kukondolo lutumu. Kuna zulu batata ba Mpungu Tulendo. Va ntoto nge nkaka. Va ntoto nge nkaka. Kifwete tina. Kifwete tina. Kifwete tina. Tata Kimbangu vovo lumwene. Kikama. Tukuyikame. Mutene lunda, kiasi tuto kalunga ngatia, na bali bafwa bafwa, basala basala. Kita yizile muntu, mvita. Ka beto ka tuyantika mvita ko, kadi nge kututelanga, beto tukatidila, kansi ka tuyantika. Ntaka. Ntaka. Nde mvokela, yaya, ngasi ya fuka, e malu katuka. Lunde mvokela, nkaku nde mvokela. Ndinga nzangu, ndinga nzangu. Nge kulendi vovesela mu ngolo ko. Yayi kulendi kuvovesela mu ngolo ko. A ndinga nzangu. A ndinga nzangu. Kaka, ndinga nzangu, ka mono ko mfwete zangula ndinga kwa nge. Ka mono ko mfwete zangula ndinga kwa nge. C'est ça. Ok. Wamaza. Wamaza yaya tula e mungwa, tula ndungu. Kwenda sosi kwa kuyaka. Keti tumati ko, keti nki ko, kusosi. Kaka. Wamaza. Kina kita bula, bula ngwa, po. Bia sungula tata Kimbangu vaikisa. Kadi mindele, bo bakutusitisila. Ka tuna ye nkele ko. Mais tutu kubaluta. Bwa zitusula. Bakini kubasindikila. Kadi mfumu Bamba yani vo, tata Kimbangu kasamu, kimpwanza ko lubakidi. Mundele sika kule da, e pio makanda ma. Mpasi kadiata Bakongo. Kongo kalendi kaya bifanza ko. Fwete kunsosila nzila kadi, beno luna lulendo vo kuna ye mbongo, si usosi kimpwanza. Kansi kadi una, muna umputu, mutunga tu. Tata Kimbangu yani vo kuku bakila zo, kuku zisa. Si bayindidi kama, keti, muna ndinga yani, kuku bisa. Utusidi kuna ngungu mono, mu tuta ndulu. Mu zaya vo beto twawa, unu nzolele, twamona. Bonso wasa, Simei. Simei yo yani vo si baka ntumwa. Kati na kawa Mfumu Yesu utukulu, wasala tu, ele monana kuna tempelo. Kaka. Ki wayiza kuntula bana Lukongo. Makesa mana wena, mana kizeno. Kuku kwa nkatu. Kizeye ko kite luvu. Nge bo mu zulu. Keti mbela luyalu yina kala. Keti mvwala luyalu. Tintikidi malu mako. Ka makala mu matutu ko. Ka makala mu kima ko. Tintikidi. Makesa. Bazungidi mono, luntudidi bakati. Kansi, mbila zozo tambika. Ka bentula ko ni atala mpila, yakulu ambabili, Afrika ntekeni. Nkaka zizole zina yeto. Nkaka Ne Muanda Nsemi, Ne Mavwemba Nkosi. Muna 72 lufila yani kena vwembe ke nkosi zawonso zina va ntoto. Nkaka. Kia nkosi zozo, utina zozo. O besi mazulu bakufididi. O besi mazulu bakufididi. Beto tuyikamene. Ka tuna ye lwazu ko. Lwazu mbila. Nge watulonga. Kita yizila mu nza mvita. Bafwa, bafwa, basala, basala. Nkaka. Nkitu tina. Kuna ngungu, mvutu za nge beta vingila, mono kina kwa mie mvutu ko. Mu diambu, kizeye ko mu nsasa ntoto ko, kizeye ko mu nsasa mazulu ko, nge kundonganga. Yaya ntoto, ntoto mazulu. Kina bakola ko, kaka futu kunkolesa. Ata makutu mafwa. E meso ngina, omu kumona ngina ye yaya, kansi sidi kita yo mona kwa mu. Bibele kina wa twakutidi mbongo, kio wasonika kina kuvaikisa kio. Mono kwa mitanga, kizolele kwa miyatangula ko. Fwete sampila. Kukondolo lendo ko, kukondolo wisa ko, kaka kukondolo wisa ko. Mambu mena ya. Peleko ngeye ko ntangu mofwa, anti ntangu mofwa. Mu sosola kena vava, nge kunonga ko. Va kavumbuka, nge kubita. Mpasi wizidi kuzanga nki? Mvita tayizila. Vote twasemesena. Nki utina? Mazuzi votolo. Basadidi mayela. Vwa zifwanani. Bavutukila, ka bavutukila ko. Ngatu nge si waluta. Lemvokele kwaku, wizidi kwaku ku national. Ubasisi e province. Mbe bazeye vo nge vo bakidi kaka province, nsilu si zifwana. Kansi kuvingila kwandi, tavota, wabaka e province, i bosi tula e tadi. Lendo kina ya. Wisa kina ya. Ndemvokela, ndemvokela, ndemvokela. Bonso mutele. Yaya, ndemvokela. Ndemvokela. Matondo mfumu mu kutuvana lau kia mpila yayi, kansi sina lemvo mfumu eto, bampangi bole bo tuyika mene, nzeye vo mpoka ya kufana beni bena yau, bole kutuvana lelo. Tutondele mbuta, dona baka mpo. Odivuta diambu, odisukinina diambu, ayali. Mana mpe loko mizolanga. Ezitilwa bana. Natanga e kambi dia ziku. Ka wonga ikalanga kadi, kini kikula ko muna Bundu dia Kongo. Mabidi kani mbila. Kizezi ko ipalangana. Wuwu sa una. Wo ntambikidi kwani kaka zoza kuntwala. A nkangu. Nkaka ukatuma una. Ntangu ifwene bwa sobele. Wonga imonanga nkaka. Kina wasiama ko. Nkangu aku. Ombwisidi, nkitukidi nani? Obwidi, nkitukidi nani? Nkuta. Ma isiamisa kwani kaka, mama matusisila. Tata Kimbangu kwa Mfumu Bamba, isiamisa kwa ya. Mama melonga nge, ilenda musiamisa kwa kani. Ameso, amakuta. E wu salu bika ntuma, biankaka ye sala. Ka bina bia sala, kita belenda sala ku luzolo luna ya. Bia ntuma tata Kimbangu. Nzo Nzambi katuma yatunga. Tabernacle yatunga. E wu sikulu, fulu ya umosa zeke. Kina va, sikulu kantuma. Ye divula dia milongi yani vo batatu ba nlongo. Nludi mifwete kala mbili. Uma zulu, uma nsi, uma. Batatu ba nlongo. Untumini matadi mbwenenge. Fwani ma fenêtre ma nge kuna. Masambila. Bima bitatu. Fwete tunga. Muna kati yatula matadi ma fioti fioti. Baba pala sako. Bana mwelo nzo a Nzambi. Yina kantuma, yatungama. Yina kuna. Kansi, a ntangu yina, nge ka kwenda kumpovela. Eyo ntuma yo tata Kimbangu. Aka kina yeto, a tata Kimbangu. Kasia musu kwani ko. Yakane kwani kwa mpela. Kansi una, yina kwa mpela. Yani watula e kima kwa na Kongo. Tabernacle. Mwinda lumbu kieka ulendi zima ko. Tula. Yasalamana. E wu, bio ikutelele bia mpila yi, vana mwelo nzo Nzambi yina kaka. Mana, nge nkaka kaka. Nge vwidi e lendo. Nge si wayuvula yani, tata Kimbangu. Mena mu nkanda, kuna Zombo, na kakubila kumbaka tutimukini. Fulu kansongelenge, kansi kizeye kio nsasa ko. Ambuta vo, navo kazakama, mambu mene. Programu zabidi zina yaku. Kansi, nkaka vo ka nge ko, kwa nani tudidila? Vo ka nge ko, nani kutulonga? Ka twazaya, tata Kimbangu twanzeya kwani kansi kulendi vova nkumbu ani. Fukusu. Ka nge utwa yosiamisa. Sika madu. Amen. Bo batata ba Mpungu Tulendo, kubelema. Tutonde mfumu eto, mpangi bobo beti kutuyikama, kadi tukondolo bafweti kutuyikama, ni bazolele vo nkatu. Ka tulenda manisa na mpila yo ko, finkalu fi matondo bakubikidi, i fiafifi. Mfumu, tumanisi kweto. Bika. Mpeve Tata Nzambi Mpungu Tulendo yakutelemena ku ntwala, yakutelemena ku nima, yakutelemena ku lumoso ye ku lubakala. Bika yakusakumuna, bika yakutanina, ye bika yakunata ku munu, mu mvita zaku za mfuku za mwini, nkumbu andi. Tumina kuna nkembo andi tulombele bo. Ngeta, i bobo, i bobo. RMS News TV.